El año pasado fue un poco más precipitado con el Campeonato del Mundo de motocross, y lo que hicimos fue dotar de recursos y de herramientas, en este caso con el acondicionamiento de todo este espacio, gracias a las máquinas y al servicio de vías y obras de la Diputación Provincial de Ciudad Real, e invertimos en trabajos que están valorados por casi con 120 o 125.000 euros. Este año ha sido una subvención directa para la organización de este evento de 80.000 euros,